Ya guys, inilah lokasi kita di sore hari ini. Di sawah-sawah. Nah, inilah lokasinya. Lah, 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 cik, weh. Angkek nah, lah, lah. Kurang tu mah, ya, ka masak itu. Nah, tu kombek jalan itu. Nah. Lah, ni ndak ado. Ndak ado dah. Wah, kau ni cek ni, kau. Mana? Kuah. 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 Ah, tu cek ni. Ah, lah, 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 cek ni. Ah, pun nan dateh ko nah, kan. Kuah. Dateh ko, nan dateh ko. Nak, itu ado tagak tu. Ah, tu. Lah, lah, lah. Nah. Lah, aman. Ado rumput ya, ya. Rumput mah. Hah?